DSWD ang tutuloy titulong nga ipapaayda kadigiti apektado ti Bagyo Tino nang na apo iti Visayas region. Detalye ka neto iti Damag National kay Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. National. Kalpasan ang nakaro ti bating epekto ti Bagyo Tino ket sinigurado ni Secretary Rex Gatchalian ken ti Sibubukela DSWD ang makita the disaster response ken relief operations kadagiti aming nga apektado nga rehiyon kadwada dagiti daduma pa nga ahensya ti gobyerno alisto ken agtultuloy ti maysay siyang kat ang panagibunong kadagiti family food packs kadagiti pamilya ang nag-evacuate ken kastapay ang nagkan dagiti stranded passengers ti ready to eat foods naka-out pa ti tulong pinansyal ken layon ng food assistance dagiti pamilya ang nagpasinag po ti bagyo kalikagom ti DSWD ang makurangan ti rigat ken panagladingit dagiti naulila a pamilya iti likudan ti bannog puyat ken risgo ket sinigurado ni Secretary Rex Gatchalian ang natibkerlat ken mapagpiaran ti Sibubukela DSWD amang ti serbisyo ken tulong kadagiti kakailyan mainag iti daytoy ket agtultuloy met ti panagsagsagan dagiti DSWD offices iti Luzon para kadagiti posible ang mapektaran iti umay a bagyo Intono Sabado. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.